Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿ адырраҭара «Ахақәиҭразы». Ахақәиҭразы жәылара ицон ҳфырхацәа, ахақәиҭразы иҭахон, ахақәиҭраз аиааира ргон. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеранцәа, шәара ишәызкуп ҳара ҳапроект. Уажәы ишәыласҳәоит уахатәи ҳдырраҭара атема: Гагра ахақәиҭтәра. Ишыжәдыруеиԥш, ҳара ҳдырраҭара иаҭаауеит асасцәа, аибашьра аветеранцәа. Уажәы аӡәаӡәала ишәсырдыруеит уахатәи ҳдырраҭара асасцәа. Аԥсны афырхаҵа Муҳамед Кьылба. Бзиала шәаабеит. Абраҟа шәҭыԥ аанышәкылар шәылшоит. Агәымшәаразы амедал занашьоу Михаил Каԥшь. Бзиала шәаабеит. Закан Агрба, аибашьра аветеран. Иара убас Гена Смыр, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ занашьоу. Бзиала уаабеит, Гена, ҭыԥ аанукылар улшоит. Еиҳа аиҵбыратәи абиԥара иреиуоу аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Ҭемыр Гәлиа. Хәылбзиақәа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, егьырҭ ателехәаԥшра иахәаԥшуа зегь реиԥш, ишәыдаҳныҳәалоит ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ҳара ҳиааира 25 шықәса ахыҵра, уажәшьҭа ҳҭыԥқәа аанаҳкылар ҳалшоит. Гагра ахақәиҭтәра иазкуп уахатәи ҳдырраҭара. Ҳара иаҳҭахуп ҳазхәыцыр, ишԥеиҿкааз ари, акрызҵазкуаз, иқәҿиараз арратә операциа, аибашьратә, ус ҳҳәар ҟалозар, ҳалагаанӡа иаҳҭахуп акыр игәы шьҭыхго, ҳара ҳаибашьцәа ахақәиҭразы ишеибашьуаз ҳзырбо авидео. Арежиссиор сиҳәоит раԥхьатәи авидеонҵамҭа ҳирбарц, анаҩсан ацәажәара ҳалагоит. Я тебе очень прошу, сделай. А я сделал. А? А, ой, ёб! Я тебе говорю. Там, по-моему, Ирацәаҩуп иазгәазҭо аекспертцәа, нас арра аусқәа здыруа, Гагра ахақәиҭтәра иашаҵәҟьаны иҟамызҭгьы, Аԥсны усҟантәи аҭагылазаашьа акыр иуадаҩхон, анаҩстәи ҳара ҳхақәиҭра ду, аиааира амш ааирагьы уадаҩхон ҳәа. Ижәдыруеит, усҟантәи ахсаала Аҟәа аӷа инапы аҵаҟа иҟан, Очамчыратәи араион аҿгьы апартизантә еибашьра ахы ныҵнахуаз акәын, аҳауа ыҟаӡамызт ҳара ҳзыҳәан даараӡа. Ҳашьхақәа акра иаҿын. Ааи, зехьынџьара амацәаз ҳҭакын, ус аиаша ҳҳәозар. Ишԥаӡбаз Гагратәи ажәылара? Ушьҭа аамҭа цеит, иаҳҳәар ҟалоит, дҵақәас ирымааз шәара шәгәыԥқәа? Абри Гагра аҩныҵҟа шәара ишәымазма иҳацхраауаз? К великому сожалению, я должен начать с того, что действительно данная операция, она являлась ключевой. Именно после его проведения, освобождения той части нашей территории, нашей Родины, естественно, кардинально начала меняться вся ситуация и в остальных, и на Гумистинском фронте, и на Восточном фронте. Почему? Потому что не проводить данную операцию мы не могли. Гагрская операция, она, к сожалению, она изучена очень плохо или вообще не изучена, оценка не дана, анализ ни на каком уровне не сделан. Хотя, особенно когда мы подходим к определённым датам, к этой операции, ну, как второстепенной, а то третьестепенной, незначительной. Я не от того, что сам участвовал или принимал определённое участие по поручению нашего главнокомандующего в его разработке, его проведении, осуществлении. Дело в том, что трудно себе представить, вот участники, они мне не дадут соврать, именно тот период, когда у нас были огромные сложности на всей остальной территории, мы физически даже не могли кормить то население, которое находилось в Гудаутском районе и части Сухумского и Гагрского района. Мы по этой причине вынуждены были, если вы помните, когда все пансионаты, школы были забиты добровольцами Северного Кавказа, мы их уже не могли физически кормить, мы обратно их, они через перевалы к нам сюда пришли, и также через перевалы мы вынуждены были несколько сотен. То есть освобождение Гагры, да, это как воздух и вода. Обязательно. Почему? Потому что у нас здесь, на этой территории, были дети, женщины и другие, которые не в окопах сидели, к которым и руководство, и командование обращало определённое внимание, но и остальное население надо было кормить. Хорошо, Мухаммед, я вынуждена вас вернуть вот к первому вопросу. Дело историков, конечно, изучить и написать. Да. Можно мы им это оставим? Да, давайте. Да. Как и кем разрабатывалась эта операция, если можно, вот какие-то имена, коротко, да. Как вы распределяли силы? Дело в том, что Гагрская операция, мы тоже порой в обществе, как-то оно укоренилось, что вот встали и пошли, освободили данную территорию. Далеко не так. Оно в классическом варианте, разработка данной операции проводилась полностью, в полном объёме, по поручению нашего главнокомандующего Владислава Григорьевича Ардзинба. Занимались непосредственно разработкой данного плана Сергей Платонович Тбар, который представлял командование ополчения того периода и в то же время Государственный комитет обороны представлял на Бзыбском направлении. Командиром подразделения, мы тогда его условно, даже Сергей Платонович, данное количество лиц там, около трёх десятков человек, назвали батальоном на 12 километров фронта. Мы с этого начинали. И я здесь должен подчеркнуть, что именно то желание наших молодых пацанов, ихняя стойкость и стремление позволило командованию на том направлении в кратчайшие сроки стабилизировать, в первую очередь, саму оборону, саму линию. В отличие от Гумистинского, там не было естественных препятствий ни реки, соприкосновение с противником было непосредственное. Поэтому в этих условиях в кратчайшие сроки мы сумели с этими молодыми пацанами, которые были даже некоторые, многие были, скажем так, далеки и от воинской службы, и от войны, в кратчайшее время мы смогли сделать устойчивую и активную оборону. Мы даже уже начали беспокоить нашего противника, уничтожать его боевую технику. И в этот период было предложено, вот, Тбар Сергей Платонович, всё равно по вечерам мы об этих вещах думали, когда перевалы закроются, в какой ситуации мы можем оказаться. Действительно, тот период и командование большой акцент делало в первую очередь на Гумистинский фронт, и потом уже на Восточный, где наши люди были в окружении, действительно в очень тяжёлом, плачевном, в плачевной ситуации. Поэтому действительно, вы здесь правильно подчеркнули, как воздух нужно было освободить ту часть, да, и открыть границу с Российской Федерацией. Поэтому планированием занимались с Сергеем Платоновичем Кбар. Непосредственным исполнителем был я, потому что это было мне поручено. И, естественно, организацией взаимодействия и всех остальных вопросов занимался Сергей Платонович Кбар. Иҭабуп, Муҳамед, уажәы аӡәаӡәала сшәызҵаар сҭахуп. Шәара шәызлаз агәыԥқәа, нас, усҟан, уажә иахьатәи ҳаилкаарала ишыҟоу еиԥш, абаталионқәа ҟаҵаны ус иҟаӡамызт, ус ауми? Агәыԥқәа маҷқәа, хықәкыс ишәымааз шәышԥеимадаз дареи шәареи? Абри Гагра ахақәиҭтәра шәабантәылбаауаз? Нас планк ыҟамзи? Сара группас исымаз, усҟан ахантәаҩыс аус зуан Кәанхараҿы, Лаҳаӡы. Аибашьра аналага, агород аҿы убас саанхеит, хәахьла Бзыԥҭа ҳкылст, штаб ахьыҟаз, Бзыԥҭа убра аҷкәынцәа иҟаз еицқәаз ҳкылст, абрахь ҳааит. Ишшәҳәан еиԥш, баталионс ус иҟаӡамызт. Иабаҟаз усҟан, Группа, нас, 20-ҩык ахьыҟаз ыҟан, 15-ҩык ахьыҟаз ыҟан, 10-ҩык ахьыҟаз ыҟан, убас аҷкәынцәа еизан, сара, нас, қыҭа Лаҳаӡы сахьыҟаз аҟнытәи, Гәдоуҭа аҷкәынцәа иҟаз абра, нас, са сахьиз, Бармышьоуп, аха Лыхны сынхон, убарҭ группа убас илеин, уара иаҳа абра иудыруеит аҭыԥқәа. Аҭыԥқәа, командирс уҳацыз рҳәан, усҟан ашәҟәы ҳҩыр ҳҭахӡамызт, зыхьӡ-ижәла по кличкам, как говорится, ҳаибадыруан ус. Аха саҭамыз, шәара шәандәықәлоз шәгәыԥ шәыманы, арҭ, нас, ари зыхәшьадыз, шәышԥеимадаз, цҳас ишәыбжьаз? Значит, абри линиа фронта ҳәа уажәы Муҳаммад ииҳәаз, убри еиҿыркаауа ианыҟала, агруппақәа, акомандирс нас иҟақәаз, абас агруппа-группала иҟаз, ҳазынтәыкгьы ҳаизганы, абас адҵақәа ҳарҭеит. Иҟашәҵаша, шәахьцаша. Ааи. Линиа фронта ҳа ҳахьыҟаз, ҳагруппа, сгруппа ахьыҟаз, Алаҳаӡы, абри Агоргаз, Алхас Шаҟрыл дыҟан, уи аамышьҭахь сгруппа, Ҩда, Гарски Автандил, Тарба Рома, Чирикба Џьума, Закан Алексеевич как раз аҷкәынцәа ҩеидәа ихнызгоз иара иакәын аҭыԥқәа здыруаз. Алада Ажьиба Алик, Багателиа Нугзар, абас агруппа-группала ҵҟала амшын аҟнытә Горгаз аҿынӡа, убарҭ ҳагруппала абас ҳаҟан. Абри аԥхьан зныкгьы исҭиит азҵаара, абри шәара Гагра ажәылара шәанцоз, дара уа ушьҭан ишәҳарбоит анҵамҭа, дара еизамананы рҽазыҟаҵаны иҟан. Иҟан. Ус ами? Шәара убрахь шәзықәгәыӷуаз ишәымадаз? Ушьҭа абри под грифом секретно ҳәа изжу амҳамхӡаци? Ишәымазма шәзықәгәыӷуаз, Мухаммед? Я могу это подчеркнуть, эти ребята это знать не могут. Можете не называть имена, но были силы. Нет, я кое-какие имена назову. И, кстати, это никогда не озвучивалось в эфире, ни в одной передаче. Если вы помните, там я ушёл начальником разведки, это, да, что больше я занимался именно непосредственно подготовкой. Гену Чамба назначили командиром батальона, его заместителем Надарая Тимур был. Всё это продолжалось в этом режиме обороны, активной обороны. Ну, коротко я скажу, что был человек выслан в Адлер, это Валерий Константинович Таня, великий наш танцор, который выполнял полностью задачи и обязанности резидента, которому было категорически запрещено встречаться с кем-либо из наших. Почему? Потому что и практически в ежедневном режиме мы посылали людей через Псоу, различных национальностей, возраста, и у каждого была своя именно правдоподобная легенда. И они проходили полностью от Псоу до линии соприкосновения. Ихняя задача была не проходить. Если даже грузинская сторона их бы пропустила, была договорённость, что мы их не пропустим, они должны были обратно вернуться, перепроверить то, что они увидели. И в то же время ребята со знанием абхазского языка, это наши батумские, вот в частности на сегодняшний день, и к великому сожалению, этого парня десятки раз я посылал. в том числе и на Гагры дважды я его посылал. Это, ну, с риском для жизни, через всё, молодой рыжий парень. Он владел грузинским языком, наверняка. В совершенстве, да, в совершенстве, да. Батумские, да, могут знать. Это щас он в этом, у нас в ЦСИНе работает, Оторба Руслан, по-моему, да. Прекрасный парень. Вот на днях был праздник в этом подразделении, я его случайно увидел, и в том числе Таня Валерий Константинович был награждён. Человек, который десятки людей встречал там, привозил, запускал, принимал, обратно ко мне отправляя. Это мы очень скрытно делали. Попутно, естественно, вы помните, особенно через позиции Шакрыла, мы в ежедневном режиме вечером проводили разведку переднего края, ребята заходили. То есть я чётко должен здесь сказать, что случайностей там не было. Не было. Мы противника посчитали по головам, я уже не говоря о боевой технике. Издыруада, убри азы акәзар изықәҿиарахаз, Закан, шәара ишԥашәгәалашәо уи ахҭысқәа? Гагра ажәылара. Ус, иашаҵәҟьаны аԥхьан Муҳамед ишиҳәаз еиԥш, ус, Гагра ҳжәылан иаҳгап ҳәа уеизымхәыцӡакәа, уеимадаӡамкәан, уахьынтәигьы аӡәгьы, аҩныҵҟагьы аӡәгьы думаӡамкәан, ус цашьа амазма? Гагра ажәылара аиҿкаара азыҳәан аханатә иҟаз аусқәа сырзааҭгылар сҭахуп. Уи ҳамҳәакәаны, ажәылашьа уадаҩуп аҳәара. Аха ҳара ҳдырраҭара аритм инақәыршәаны. Аиеи, ус ауп. Ааи. Сара усҟан аус зуан ақыҭаҿы хадас. 1990 шықәса инаркны 1995 шықәса рҟынӡа убра Мзыԥҭа аус зуан. Аибашьра иалагеит, иаҳдыруеит. Абра шәажәа иалҵны ишәҳәеит Гагра агара ҵакыс иамаз. Гагра ҳамгар иҟалоз Аԥсны. Иашоуп. Уи шәҳәеит. Убри сазааҭгылар сҭахуп, сара исзымдыруа рацәаҩуп, абри ишышәҳәаз еиԥш. Сара ибзиаӡаны, даараӡа ибзианы издыруеит Гагра араион Шьхатәыла. Даараӡа ибзианы издыруан. Аӷа даанкылан Асан-Гәыгәра. Уи Асан-Гәыгәра захьӡу уҳәар издырӡом. Уи топонимикоуп иҟоу. Уи Красный Крест ҳәа иҟоуп, ара даанкылан дыҟан. Ара ишиҳәаз еиԥш, Касатка ҳәа иҟоуп, хәыҷык, Гнилушка ҳәа иҟоуп, инаркны ҩахьхьи Мамышь Хәашабаҿынӡа фронтовая полоса ҳәа иҟан. Издыруан сара ибзиаҵәҟьаны, аӷа ԥсыхәа имаӡамызт, ҟаимҵаргьы ҟалаӡомызт Бзыԥҭа агара. Бзыԥҭа агара. Бзыԥҭа анига, Аԥсны ианԥшуан, хымԥада ианԥшуан. Ишәасҳәап ишыҟалаз. Мамышь-Шьха амҩа Гагра ицоит, ишиҭаху данылоит аӷа. Мамышь-Шьха данылан дандәықәла, Мамышь-Шьха ашьапа дҩаанӡа, Мамышь-Шьха ашьапаҿы Ӡыхьҿы ҳәа иҟоуп. Убра 15 километр рҿы амҩақәа лбаауеит. Арҭ аҳәаа ркит, Асан-Гәыгәра алада аҳәаа ркит. Егьырҭ хәнаны амҩақәа рацәаӡаны иҟоуп. Ицәаӡаны иҟоуп амҩақәа. Мҩак Расаӡыхь илбаауеит, мҩак аҽаҩырҭаҿы илбаауеит, мҩак лахьа Бзыԥ ацентрҿы илбаауеит, даҽа мҩак Голубое озеро илбаауеит. Уи са ибзианы издыруеит. 15 километр рҿы аӷа данҩеи, атанкқәа иман данҩеи, Лаҳаӡы инаӡоит абырбзанқәа. Бзыԥҭа инаӡоит абырбзанқәа. Асԥа инаӡоит абырбзанқәа. Ас иҟалараны иҟоуп, инаӡоит ацҳа Бзыԥи Гәдоуҭеи инаӡоит. Арахь дылбаар, Риҵа амҩа икуеит. Риҵа амҩа аник аӷа, уи Аԥсны зегьы ианымԥшыр ҟалаӡомызт. Абри сара хада сыҟан, насгьы аҭыԥқәа бзианы издыруан, абри хьаас искит даараӡа. Абри амаиор иахьагьы сҳәахьеит, иӡбахә уаҳа иҳаздыруам, иахьа уажәраанӡа ижәлагьы сыздыруам. Абарҭқәа иасҳәеит, слеидтәаланы. Иҟалара шыҟоу, ишыҟоу, ишыҟоу ҳәа зегьы иасҳәеит. Урысшәала убас сеиҳәеит. Товарищ Агрба, танки не пройдут по тропам. Главная задача, самую основную, самую трассу держать, иҳәеит. Уара, танки не пройдут, но ауаа мнеиуа, ашьаҟауаа. Ҩынтә-хынтә иааԥҵәаны исҳәар сҭахуп, сагьацәшәом, сагьацәыԥхашьом. Иара дықәгатәын, иқәҳагеит, аха ус акәым, дәылгазар акәын, уи ҳзыҟамҵт, иара маиор. Сергеи Платонович дбар, инаамҭаз убра длеины, иҟалеи шәыхьи иареи уареи ҳәа дсмызҵаар, саҭамзааит, хәыҷык сажәа хьанҭоу сыздыруам, аха ас ҳзеиламтәар ҟаларын. Ҳаԥсы анирхи Сергеи Владимирович Дбар. Даашьҭыхны исырбеит. Амҩахәасҭақәа ахьылеиуа, исылеиуа, голубой леер иҟарҵо, ариҵамҩа шааныркыло, аӡлагарақәа ахьыҟоу уа илеер, ариҵамҩа иркуеит, ҳашьҭахьала иҳасуеит, Гәдоуҭаҟа ииасуеит. Ари анисырба ихикит, уара ари иҟаиҵо закәи, нас ари даҳтәӡами ҳәа дҵааит, сыздыруам сҳәеит. Иазхысҳәаауа, убри аҽныҵәҟьа, убри аҽныҵәҟьа, аҩыза Кьылба саукәыхшоуп, убри аҽныҵәҟьа Сергеи Платонович Дбар Ибрагим Иаганов диԥхьан дааигеит. Саргьы снеиган ҳалаиртәан, асахьа ҭыҵхьеит зегьы. Уаанӡа асахьа ҭыхқәаны ирысҭон, аха уаҩ дахәаԥшӡомызт. Длахәаԥшын, убас иеиҳәеит, Иаганов убас иеиҳәеит сара сзыҳәаны. Абри ииҳәо ҟаҵала, угәыԥ еиқәыршәа иҳәеит. Уара, са сзыҳәаны, аҷкәынцәа, Бзыԥаа рыҷкәынцәа еидкыл. Аманал хәнагатәуп, аусқәа еиҿкаатәуп, аӷа дыхәнеит. Аӷа дыхәнахьеит, ҳарҭ ҳахьынӡеимаҳкуаз. Барцыц Лиутик ихьӡуп, Бениа Толик ԥшыхә ишьҭит. Ԥшьыџьгьы ахьыҟоу ишьҭит, асааҭ 3 рзыҳәаны сара убра сҩеит арҭ сыманы, гәыԥқәа сыманы, уа шәарҭ убра иҟоу гәаҭаны, хахь иҟоу гәаҭаны, амчқәа иҟоу гәаҭаны, шәлыбаа ҳара сҳәеит. Ашәақь шәымкын, арахә ыӡит ҳәа гәаҭаны, иаҿыҵганы, шәыхәна сҳәеит. Ихәнеит дара, аха са ихысҳәаз имааиӡеит, иркит. Иркит. Ҳара ҳҩеит ҳар ҳаманы. Иҟоу ҳаздыруам, ихтәу ҳаздыруам, ҳазҿу аӷа хахь дықәтәоуп, ҳара схы ҳаиҵатәоуп. Амӷра, ахаҳә, харзаман узныҟәаӡом. Схы ҳаиҵатәоуп, ибжьы ҳаҳауеит, иҳәо ҳаҳауеит, уҳәазаны унеироуп. Ажәакала, исҳәарц исҭаху убри ауп. Иаҳшьҭыз аԥшыхәыҩцәа ркит, уи ашьҭахь Агрба Тониа ԥшыхәра дцеит. Абас 20, 30 метр дрызнеит. Дгьежьны данааи, Смыр Валера. Валера. Аиеи, Смыр Валера, са дсыздырӡомызт, Смыр Валера. Дҩыхәнеит. Ҳазҿыз ҳпланқәа имаҳауази, уара закан иҟоу удыруеи ҳәа анаасҳәеит. Ааҩык аԥсуаа аҷкәынцәа сымоуп сара, иҳәеит, егьырҭ зегьы, иҳәеит, Бзыԥаа рыҷкәын бжьык ааҩык ыҟоуп, егьырҭ зегьы чеченцәеи кабардинцәеи роуп, иҳәеит. Сара сыҷкәынцәа сыманы срыжәлоит, иҳәеит. Шәарҭ ара апланқәа ахьынӡаҟашәҵо, ҩынтә иузыруихьеит, ҩынтә иҭихьеит амаиор, иҳәеит. Абыржәгьы иҭаурҭиуеит, иҳәеит, аӷа даҳцәцоит, иҳәеит. Ҳазныҟәлт Валера. Валера дандәықәла, агәыԥ лахьы ҳазԥшны ирымбеи, иаангылозма, ԥсыхәа ҳмоут, ԥсыхәа ҳмоуҵәҟьеит. Нас Валера сиԥас, Гәӡаӡба Динарик сареи Тони Агрба ҳаиԥас иаҳшеит ҳгәыԥ. Нас ижәдыруеит, шәа аибашьцәа ижәдыруеит, хахь дықәтәоуп аӷа, ҳара амӷра ҳалоуп. Агранат ҳаиргоит. Ус акә, егьыс акә, ҳаизнеит, ну, рукопашный бой рымҳәои, контактный бой убра сеиӡбеит. Иарбану арыцхә, шәгәалашәома? 25 августа, 4:30 вечера, Арасаӡыхь. Гагратәи ажәылара ахақәиҭтәра иаҳалагаанӡа. Раԥхьа иҳалагаанӡа, первый бой. Еилыскааит. Убра нас аума ҟаҵаз уаҩ дыҟаӡам, аума аӡәы иҟаимҵаӡацт, аха досу иҳалшоз хәыҷык ҟаҳҵеит. Сара исыздырӡом, исымԥхьаӡеит сара иҭахаз. Ҳара ҳашьҭахь Уҭаӡсаа рыҷкәынцәа, Бзыԥаа рыҷкәынцәа, автобус милицейский, значит, училище аҿынтәи иақәыртәаны ихәныргуан. Автобус дара шатәаз зегьы ажәҩан иаларҵеит. Ҩбаҟа-хԥа шықәсазы ҟалап, исҳәар сҭахуп, Валентина Николаи-иԥҳа Чачба аинтервиу рылҭон. Убри лоуп изҳәа, лара абольницаҿы деиҳабын. Убратәи аибашьраҿы 26-ҩык ҭахеит. Аибашьраҿы 26-ҩык ҭахеит. Шәа шәызҿу, Аиеи. Ирацәаӡаны, захьӡи, ахәцәа ыҟан ҳәа, убас лҳәеит. Абри 1990, август 25 рзыҳәан раԥхьаӡатәи аибашьра, раԥхьаӡатәи ашьаҿа, раԥхьаӡатәи аӷа иҳарбеит амч зеиԥшраз. Уи иара ибзианы иҳәеит, иацҵаны исҭаху убри ауп, ииашаҵәҟьаны, ҳара иҳамаӡамызт апрофессионалцәа. Абаталион захьӡыз ҳаздырӡом, арота захьӡу ҳаздырӡом. 10-ҩык сааидыслан, сыманы сцеит, хәҩык иааидгыланы идәыланы дцеит. Абас мацарала аибашьра ахы ааҳартит. Шьаҿа-шьаҿала. Аха ҳқыҭаҿы аӷа ишьапы ықәҳмыргылаӡеит. Иҭабуп, ииашаҵәҟьаны еиҭашәҳәо ахҭысқәа, иара абри ҳдырраҭара ахақәиҭраз ҳалагеижьҭеи ҳанырзыӡырҩуа, Муҳамед диашазар ҟалап, иҭҵааӡам, хымԥада, ҳара ҳоперациақәа, абри аибашьра аветеранцәа ирыҿцәажәаны шьаҿа-шьаҿала ишьақәыргылатәызар акәхап, аха нас ҳара уаха хықәкыс иҳамоу, абри Гагратәи ахҭысқәа, абри иара ахақәиҭра ҳшазнеиз, тактикас иҳамаз, абра исҳәеит ҳәа сыҟоуп, Бзыԥ аҵеицәа иҟарҵаз ҳәа аҭоурых ашәҟәы ҭыжьны иҟоуп. Убра ашәҟәаҿы хәба-фба статиа са сҿы, убра 90% ануп абыржәы ишәаҳәо зегьы. Са саԥхьахьеит шәа шәызҿу. Агазеҭқәагьы ирнуп, ашәҟәгьы иануп. Ииашаны иҭҵааӡам. Аԥхьа Гена суазҵаап, уара иаҳа уеиҳабуп, ари зегьы иԥшәа еиҵбуп. Гена, уара ҳара ушҳаҳдыруа атанк ныҟәца иҳәоуп, ҳара ус уанаҳамбо, ианаҳҳәо, Гена танкист ҳҳәо. Гена, Гагратәи ажәылараҿы уара иуцыдаз, узцыдаз, хықәкыс иумааз иарбан мҩаз? Аӷа дықәаҳцарц азыҳәан уаԥхьа иқәгылаз. Абра ишырҳәаз еиԥш, иахьатәи абри ҳаиԥылара иара анализ аҟаҵара ахы ҳаркит ҳҳәартә ҳауп. Гагра, иашаҵәҟьаны сара санлеи, раԥхьатәи еиҳабыс исымаз Миша ара дтәоуп, Миша иҟны слеиаанӡа Пицунда аворота аҟны, абри аостановка аҟны абна атанкла абна абра угылазароуп рҳәан, слаганы сдыргылт, абри амҩа кыз ҳәа. Уӡәыр дуцызма аҷкәынцәа? Аҷкәынцәа исыцыз зегьы исымҳәои, ара сандыргыла, убри аамҭазны ҳа Миша дааит, иугәалашәо сыздырам, Миша, аптицефабрика аганаҟны, Угыргаз аганаҟны, БМП-қәа цәырҵуеит, БТР цәырҵуеит, ҳақәнахит, шәарҭ ара шәгылоуп, уахьгьы ҳақәнахт рҳәан, ҳарҭ гәыҵатәуп. Ишәымааз шәара бџьарс, ҵаашьа ҟалашәа иҟоуп, аха. Атанк ҳақәтәамзи, атанк шәақәтәан. Иабантәааугеи уи атанк? Џьаԥҳанылагьы ҳаиқәшәан дара. Атанк абантәааугеи? Исзаармышьҭ ҩахьын. Изхысҳәаауа, уи нас лафуп, ара еиқәҳаршәит, ҩ-танк еиқәҳаршәит. Ишәыҟәшәеит. Август, 31 августа аӡы ирны аӷа дандәықәлоз, нас ара аҷкәынцәа ҳбаталион аӡәгьы игәы иаламсааит, усҟан атанк ҳамаӡамызт. Актәи атанк иргаз, акызаҵәык иҳамаз атанк, 31 аҽны бџьарда, рснарядқәа анынҵәа, аферма аҟынтә ишьҭахьҟа ицоит ҳәа ишҩыуаз, ажра аҟны ирымбаӡакәа ажра ихылҭаҳаз, дара ҭыҵны имцар амуӡеит, нахьхьынтә иааихсо, иааихсо амотор ааиҟәыржәан, атанк ԥжәаны игылан актәи. Иуҳәарц иуҭаху уара атрофеи танк уақәтәазма? Аи, абни атрофеи анҭызга, сара иҭызгаз атанк ала, нас абни актәигьы ҭаҳгеит, даҽа ҩ-танкк ала ҭаҳган, хԥа рҟынтә ҩба еибаҳҭеит. Ешыра аресторан аҟны ҳашгылаз, Владислав Григорьевич дааин, ачеченец дҳацын, Хамзаҭ ҳәа. Нас атанк ҳахынӡаҿыз имаҭәақәа хеит, ҳарҭ нас акы ҳшәаҳҵон, акы ҳшәаҳҵон, ҭынхак ҳаман, ишәҭаху ҳәа данҵа, иахьеиԥш исгәалашәоит. Абри нас схы иархәаны, сиашамзаргьы, абри шәылшозар, маҭәак изаашәышьҭ ҳәа. Гәдоуҭа дымлеит шаҳҳәоз акәымкәа, аӡәы идҵаны амаҭәақәа иҩишьт. Ари Гагра иалагаанӡоуп. Гагра иалагаанӡоуп. Ааи, еилыскааит. Гагра иалагаанӡа абни аформа иҩырышьҭызны ишәаҳҵан, 15 мшы мҵыкәа Гагра ҳахлеиз, иареи сареи ҳаицырхәт аҽны. Са сыхәны абольница аҟны санаарга, сышьҭахьҟа Хамза дрыман иааит, Хамза адәахьала аснаряд, атанк ацреиҳәоит ҳашаҿыз, амина иааиуазоума, осколокума, абас ирԥҳақәа сырҭаԥшуан, ижәҩахыр зегьы абас иҿыхан, ирԥҳақәа убозар, абас иубаратәы иҟан. Аносилка абас дануп, саргьы саарган, саргьы аносилка. Ижәлои, Гена, узҿу? Хамзат Исаев ҳәа. Исаев. Чеченецын. Амаркатәыла аарган, абри ԥҟаны еишәырхроуп. Снапы ахышәҵәа Арӡынба исиҭаз акьаҿ шәакьысыр ҟалаӡом иҳәан, амни инапы лхыҵаҵаны, имаҭәақәа ааишәырмхкәа, аҩны иааганы сан еилаҳәаны илиҭеит, абри мышкызны саанӡа ибмырӡын ҳәа дандәықәҳҵоз изымгаӡеит. Нас уи ҩажәа атема аҟынтә Нас Гагра шәышдәықәлоз? Гагра ҳдәықәлеит, Гагра ҳанлеи, нас ишысҳәо еиԥш, Миша иҳәеит, абас, абас иҳәеит, ахырзаман ҳалырхуеит иҳәеит, убра ауп раԥхьа акомандир ҳәа, аиҳабы ҳәа иҟаз ҳәагьы ҳанеибадыр, Аус аасыруан сышлеиуаз акәымкәа, Гена Ҷанба иаԥсы сакәыхшоуп, иеиԥш патриот Аԥсны азын ҳәа, иеиԥш еибашьҩы дунеихаангьы дҟаран дыҟам ҳәа сыҟаӡам. Сушьозар сшьы, иҳәеит, абра узсыргылаз, иҳәеит, абри дәықәлар, иҳәеит, убра аӡәык-ҩыџьак иааныркылоит, аха уҩызак даанӡа абра угьежьны угыла, иҳәан, Ҷанба Гена сыргьежьны атрасса аҟны сааганы сиргылахт. Аҩбатәи атанк леиаанӡа убра сыԥшын, нас ианлеи, нас ҳҽаҳшеит. Шьҭа нас схы иархәаны, усҟан нас абаталионқәа ыҟаӡамызт, ишысҳәаз еиԥш, нас ари командирк уа дыҟан, ани нахьхьи дыҟан, Гена Ҷанба иакәын ҳазегьы еицаҳдыруаз афронт аҟны, егьыс нас уажәы ҳҿыццәаны ҳлеит, нас аршьаҟа ауаа цқьа иҳаздыруамызт, ҳарҭ атехника ҳадҳәалан, рызегьы ааиуан, ҳаин ҳа ҳҿаԥшуан, акы, ҳарҭ иаҳа иҳазҵаауан, иҟаҳҵои ҳәа, сара иҟаҳҵои ҳәа сансызҵаалак, сара амҩа дызқәысҵо арахь рҿынасырхон. Ҳара ҳаԥхьа илеиз БМП-қәа хԥа ҳаман. Ԥшь-БМП-к Гагра илеит, ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи, аабатәи. Ахәбатәи апушка аус ауӡомызт, апулемиот амаӡамызт. Аха нас акыр ирҭаххозар, егьызар ҳәа, убри ус иҟан, егьырҭ ахԥа аус руан. Командирс нас усҟан абри Абхазская гвардиа ҳәа иҟан, агвардиа аҟынтәи абри дара убри илеиз БМП-қәа еиҳабыс ирымаз Лиониа Аҩӡба. Иара убра Красный Крест ашьҭахьтәи ажәыларақәа рҟны Лиониа убра дҭахеит Аҩӡба, командирс бронетехника аҟны, абни БМП-қәа рҟны иҟаз Лиониа иакәын, Амԥар Рафик замс диман, аҷкәынцәа нас уажәы хьыӡҳәала рызегьы рыхьӡқәа аҳәара цәгьоуп усҟантәи нас. Иашоуп нас. Хьыӡҳәала уажәы уалагар аӡәы игәы калсуеит, ари сигәаламшәаӡеит иҳәоит, аҷкәынцәа нас. Роберт Гварҷиа даҳцәҭахеит. Фҩык ҳбаталион, фҩык аҿар Гагра ахақәиҭтәра аҟны ҳбаталион амацара иҭахеит. Нас ҳарҭ ҳбаталион ҳҳәоит, ашьҭахь абаталионқәа ҟалеит, аха абни Гагра ҳаналалоз, ииашаҵәҟьаны, дус ихы иаҳа, ауаҩԥсы дыҩны дахьааиз дҳәо данааилак, абри априказ аӡәы иҳаиҭеит ҳакәымкәа, абри иаҳа иаҭахуп ҳәа иахырԥхьаӡаз шьоукгьы ҳарыцын. Аинтуициа аус амуӡозгьы иаҳа убри иаҳа аус ауан. Иашоуп, иашоуп. Убри иаҳа аус ауан. Ус ауп ишыҟаҵәҟьаз иара. Еиҳабык иаҳа ҳиацәажәон, абри дыԥсуан, дбыргны, еиҳабны дааины данҳаҳәалак, рызегьы еиҳабцәоуп ҳәа ҳаԥхьаӡон, нас арациа ыҟамызт, ҳпозывной ыҟамызт, еиҳабык, еиҳабҵас. Ашьҭахь ани Москва итәаны иахьӡу аамҭа зхызгоз, урҭ ирзеилкааӡом уажә уара еиҭоуҳәо, ари абаталионқәа ҳаманы, ҳотриадқәа ҳаманы ахьышәҭҳәа ирмарианы амҩа рзаашәыртызшәа ргәы иабозаргь ҟалоит, ргәы иалымсааит, ателевизор иахәаԥшуазар, аха. Иаҳмыртыр иаҳа еиӷьзар ҟалоит урҭ рзыҳәан. Имариазшәа рбоит. Ҭемыр, ухаҵкы, заҟа шықәса ухыҵуаз уара, уажәгьы зынӡа уҷкәынашәа збоит усҟан. 20 шықәса схыҵуан аибашьра ианалагоз. Уара узцыдаз? Иԥсаҭа бзиахааит, Шрома дҭахеит, Џьонџьик Тәанба, Аԥсны афырхаҵа, игәыԥаҿ сыҟан аибашьра ианалагоз. Гагра ажәылара, Гагра ахьчара ажәыларақәа рааны 112-ҩык аԥсуа аҷкәынцәа ҭахеит, еиҳараӡак Гәдоуҭа аҷкәынцәа роуп, Лыхаа, Дәрыԥшьаа, Тҟәарчал аҷкәынцәагьы ыҟан, исгәалашәоит. Ажәылараан ҳара ҳгәыԥ аиҳабы дҵас иаҳаит, ҵа хәыҷык ҳаит, нас ҳшәмаҷцәоуп иҳан, ҳрыцҳаишьозар ҟалап, иашаҵәҟьаны. Ашәарыцарақәа ашәақьқәа ҳаман, нас абарҭ напыла иҟаҵаз ажьирақәа рҿы артҟәацгақәа, нас убарҭ ҳаман, аума ҳамашәа ҳгәы иабон, ааи, изхысҳәаауа, сыодноклассникцәа сыцын. Иувыршьааз аӡәыр дыҟоума? Ихқәаз ыҟоуп аҷкәынцәа. Шәара мҩас ишәымаз, шәабантәи дәықәлеи? Шәабанеи, шәабананас, шәабакылси? Иаркьаҿны ишәасҳәар сҭахуп, ҵа хәыҷык ҳаиҭан, ааи, ҳарҭ аҷкәынцәа еицқәаз еиҳабыс дҳацын, Гәымба Иура Таҷ-иԥа, содноклассникцәа сыцын, Таниа, иҵегь аҷкәынцәа ыҟан, Герзмаа, убарҭ ацҳа ҳагьынықәылт, самолиот ҳақәикт, сара аруль скын. Ари, иҳәеит, иҟазшьа сгәаԥхон, иҳәеит, уаангыл, ацҳа уқәымлан ҳәа сеиҳәт. Нас ҳа ҳагханы ҳцон, ҳаихьыбыгӡаӡомызт, убригьы иахҟьаны, нас Џьонџьик игәыԥ ашьхала ицон, ҳархьымӡаӡеит убри асамолиот амшала. Нас амни Аданиа иақәшәт иара ус агаз зыскыз ҳмашьына аангылт, иахь ҳзеилымкаауа аҿынӡа, нас аԥҽыхақәа ирганы, ус ахәрақәагьы ӷәӷәаны аӡәгьы егьимоут, аха нас убри ҳааннакылт хәыҷык, нас аамҭа ҳцәагеит. Нас ҳазҩеиуаз ҳгәыԥ цахьан, аха ҳарҭ ицоз ҳазынгьы ҳаԥсуан, адҵас иҳамаз акы акәын, Гагра ахақәиҭтәра ицоз ҳрышьҭагыланы, раԥхьа ҳгыланы ҳцеит ҳәа шәасҳәаргьы иашаӡам, рашьҭахьгьы ҳгылаӡамызт. Ашәарыца ашәақьқәа заҳамаз, нас адырҩаҽны автоматқәа шәызгама? Иҳауеит. Уа ҳаннеигьы иаҳбеит иара иҟаз, иашан иуҳәар иалшоит, дара рабџьари ҳабџьари. Иашоуп уи. Даара, џьара быҟаз. Ибзиоуп, Ҭемыр, уажәы сара исҭахуп икьаҿу нҵамҭак ҳахәаԥшыр, избан нас, сгәы иаанагоит, сеилышәкаауеит ҳәа, иҟалозар, аҩбатәи анҵамҭа кьаҿ ҳшәырба. Давай быстрее, быстрее! Быстрее! Беда именно абхазского народа, что они очень доверчивы, очень гостеприимны. Люди по своему духу, народ не воинственный, народ мирный, хлебосольный. Кто отдыхал на побережье Черного моря, по-моему, эти мои слова подтвердит. Я хотя сам всю жизнь мечтал приехать сюда, в Абхазию, отдохнуть на берегу Черного моря. Мне этого не пришлось пока еще сделать, но есть надежда, что после этой войны все-таки наступит мир. А, пидорас, там не один, нахуя, блядь? Здесь сзади, я тебя где-то на этом месте стою. Что я могу сказать? Базара нету! Я Победа за нами, бля! Жестокими боями, жесточайшими. Сложно было, очень много геройства проявлено. Это, если можно, попозже. Мы по всем этим вопросам разберемся. Мухаммед, вы сильно не изменились, хорошо сохранились. Сколько вам было лет, когда вы давали? 33 года, 34 года. 34 года. Абри залызхыз шәасҳәап. Мухаммед аԥсшәа бзианы иаҳауеит, азыҳәан иара уаха дшааиуаз здыруан, акы ирацәаны ҳара ҳархив аҿы абри хатә гәаԥхарала иааз, Нхыҵ Кавказынтәи, иара нас Урыстәылантәи усҟан, нас уа акадрқәа рҿы уажәы иҳаздыруам, аха Ҭырқәтәылантәи ҳара ҳашьцәа иааз ирацәоуп архив аҿы, нас иҵегьы ишәҳарбоит. Ииашаҵәҟьаны, изеицәааӡои? Аибашьра ианалагаз ҭаацәа зманы Аԥсны иалсны зҽызҵәахыз шыҟаз жәдыруеит, урҭ дырраҭарак рзыскып сҳәан, аха ара лаф зхырҳәаауа иалагоит, дара ара астудиахь ибзаагаӡом, баша ԥхыӡ быргәаҟуеи рҳәеит, сызҿу адезертирцәа роуп. Сара сзыҳәан, сара иџьашьахәуп, ииашаҵәҟьаны, ицәгьоуп, аԥсы ҵаауп рҳәоит. Ҳара абриаҟара ахаан Аԥсны зшьапы ҭазмыргылацыз, баша ԥсшьара имаацызгьы, абри адоброволеццәа рымҳәо, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз, урҭ цәгьала ргәы шьҭнахуан аԥсуаа. Ииашаҵәҟьаны. Ааи, уи уажәы аӡәы имариоуп иҳәашт, ус ауми, Закан, изакәызеи дааны деибашьызар? Мухаммед, аԥхьа шәнаргыланы, егьырҭ, ҳара ҳацхраара иааз зегьы, ҳара ҳазы уажәы ателевизор иахәаԥшуа, иамыхәаԥшуа, рҭынхацәа, рыуацәа зегьы ииашаҵәҟьаны ҳхырхәоит рҿаԥхьа. Иҭахаз рахраҭ бзиахааит, хашҭра рықәымзааит, ииашаҵәҟьаны игәыҭшьааго акадрқәа ыҟоуп, ирацәаҩуп убри Гагра анҭадырцәуаз иҭахазгьы. Абри иара уа интервиу аҿы иҳәеит Мухаммед: «Ну, чё ж вы так молодость свою решили посвятить нам?» Ну, тут если коротко это сказать, Коротко хочу. Коротко. Дело в том, что я был профессиональный военный, и не быть здесь я физически не мог. Я это в некоторых своих интервью говорил. Скорее всего, здесь присутствовал трезвый прагматизм. Дело в том, что когда моя родина в опасности, хотя меня здесь не было, я с детства знал из уст отца, мы в семье так воспитывали, что мы родом из Псху, я сам в третьем поколении там родился. Хоть меня здесь не было, почему? Потому что в 17 лет я уже в строю стоял и служил, но родственники не общались. И мои сюда приезжали, в том числе отсюда, сейчас из Кәланырхәа килбовцы приезжали туда к нам, встречали. И сколько себя помню, ҳазуу, ҳахҭыҵыз, ҳаҟоу, отец всегда это говорил. Ус анакәха, абри аԥсадгьыл, Аԥсны ԥсадгьылын, ус аума? Конечно. Ус сҳәар ҟалома? Да, конечно. Мамоу, аха ауаҩы дшырааӡо еиԥш, Закан, ари зхысҳәаауа, шәыԥсадгьылуп ҳәа ара инхоз зегь рааӡон. Амилаҭқәа зегьы, ара инхозгьы, аԥсуаа нас усгьы. Аха шәымбои, ари аибашьра, ацара, агәаӷьра, уи зегьы ирылшаӡом, изеицәааӡо, ус иҟоуп. Уажәы сара исҭахуп ақырҭқәа Гагра аҩныҵҟа дара иҭырхуаз акадрқәа ҳамоуп, иҟалозар, убри алԥшааны анҵамҭа ҳшәырбар ҳҭахуп, сҭахуп, нас ҳаицәажәара иацаҳҵоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, еиҭасҳәоит, уажә ҳара ҳазхәаԥшыз ақырҭқәа дара рхала Гагра аҩныҵҟа иҭырхуаз ауп. Ишыжәбо еиԥш, нас уахәаԥшыр иубоит, дара џьаԥҳанылагьы инарга-аарго ртанкқәа рыла ихианы иҟан. Аха иахьа сара адырраҭара санҽазаасҵоз, абри ақырҭуа хыҵхырҭақәа, нас, ирыҩуа Аԥсны азы егьи саԥхьон, хаҭала Гагратәи аоперациа азыҳәан дара ируа уажәы урысшәалоуп ишану, аха ирласны еиҭазгоит. Дара ус рыҩуеит, Сухуми.ру ҳәа ирымоуп асоциалтә ҳақәа рҿы адаҟьа, убра иануп, ус рыҩуеит, Гагра аԥсуаа, аҭынчуаа шындырҵәаз, ишықәырхыз, абас акгьы рхараӡам, инҭалан, ааи, еиҭазгоит, убысоуп ишану, Нхыҵ Кавказынтәи доброволеццәа ҳәа изышьҭоу ааны, ақырҭуа акагь зхарам уа инхақәо ирблит, ирҷыҷит, иқәырхит аурысқәа, дара ишырҟазшьоу еиԥш, усҟан иалагахьан Қырҭтәыла рнапаҿы аагара ҳәа абри аҩыза аинформациа рымоуп. Абри акадрқәа дара ирымбаӡаци? Вот шәгәы ишԥаанаго, абри анаҩс 16 шықәса рзыҳәаноуп, абриаҟара шықәса ҵит, абарҭ аибашьра дара шалагаз, дара шҳақәлаз, иахьа уажәраанӡагьы закәан, изакәтәы философиои абарҭ ауаа ирымоу? Аполитикцәа роуп иҟазҵаз, ажәлар ирыздырӡомызт ҳәа абасгьы рҳәаланы исаҳахьеит. Убри аҭак ҟасҵар сҭахуп сара. Убри аҭак ҟасҵар сҭахуп сара. Габлиа Васили ҳәа дыҟан, Спиридон иԥа, уаҩ нага, Падон иҷкәын, уласны уаароуп, акы усырбоит, иҳәеит. Сара усқәак сыман, уа саҿын, иҟалеи сҳәан, уаалароуп, иҳәеит. Усҟан леспромхоз ахьӡ ахьын, ДОК рҳәоит, убра шьҭаҵарҭак, склад шьҭаҵарҭак ыҟан, абас 20-ҟа метр аурыман, аҭбаагьы убас идун, иҩназ ҳаздыруам. Са исыздыруам, хадас сыҟан, аха иҩназгьы сыздырӡом, иаласхгьы снапы ианызма уи, аха. Абри убас ибеит. Хәлахьан, арахә дрышьҭан. Амни асклад, амни ашьаҵарҭа ашә артны, ашә артны, абарҭ бетон икәбеи, тонни, 1,5 тонн иҟақәоу, иҩнаргылон. Аҩныҵҟа, нас ԥыҭк иҩнагыланы ашәқәа дыркуан, абетон иадырҵон. Арыцәтәгьы абетонқәа адырдыргылон. Асапаҭқәа ҿарҵон. Абри иаҵанакуа еиҳа саргьы сазхәыцт. Ақырҭқәа хәыҷгьы дугьы, сара Бзыԥҭа ауп изысҳәо, хәыҷгьы дугьы амш акәым, асааҭ рдыруан инхысуаз. Ашәқәа дыркит, идалцаны, ара ҩымш ҟароуп, нас ҳанаалалак ҳмал ҳгоит ҳәа. Абас афактқәа иҟоуп, даҽа фактк са исдырбеит. Имашьына аҩны инадыргыланы, блокла аҩны аҭӡамц иргылт, амашьына аҩны иадыргыланы. Аблокқәа анааимаҳх, амашьына еилагылоуп. Уи идыруан, аминуҭ идыруан ианақәлоз. Убас иҟарҵеит, сара сгәыла, сара сгәылаҵәҟьа. Кьырвел ижәлан, амашьына ҿыцҳараӡа иман, игәарҭеит, игәаҳҭеит, аимыхра иалагеит. Уахь ҳахныԥш, иаҳбоит амашьына имырхуа. Иаҵанакуеи амашьына ҿыцҳараӡа изхеимыхуеи? Рыҩны, аподвал аҿы анышә жны, амашьына еимыхны, азапчастқәа наганы убра ирҵәахит. Нас абри, абас еиԥш афактқәа рацәаӡаны иҟоуп. Издырӡомызт аибашьра шалагоз ҳәа ахырҳәақәагьы ааҳахьеит. Ааи, ҳамчқәа иҟараӡамызт, Муҳамед, дара абри аибашьцәа ақырҭқәа рганахь ирацәаҩызма, информациа шԥашәымоу? Гагра кны измаз, ишәабашьуаз? Дело в том, что тоже из грузинских источников, там тоже много документальных фильмов, и в частности по падению Сухуми, по-моему, там в двух частях, и там же о Гагрской операции говорят. У них и по Гагре много там. Численность, она полностью подтвердилась. Мы Сколько их было? Представляли 3500 группировка, она доходила где-то до 4000. И здесь я хочу подчеркнуть именно результаты, пока у нас есть возможность. Это в наступление пошли 296 человек, которые были в батальоне, плюс усиление, которое мы получили, чуть более 100 человек под командованием Шамиля Басаева, которые в обхват ушли, и где-то порядка 20-25 человек с Гумистинского фронта пришли к Сергею Платоновичу Тбар, они тоже так. В общей сложности наших около 500 человек. Не более, даже меньше. А у них внутри какие силы? Давайте арифметически посчитаем. Да, тут действительно, я думаю, что грузины, когда все это посчитали, они, скорее всего, прослезились. Почему? Потому что если классически вести наступление в той местности с освобождением города, преимущество наступающих, это классика, 3-3,5 преимущество должно было. То есть нас в три раза должно было как минимум больше. Да. Если брать от 4000 группировки, у нас должно было быть 10-12 тысяч. Ну, таких возможностей, как вы понимаете, у нас не было. И здесь мы действительно применили все возможные тактические приемы. И удары были настолько точечными, и направление главного удара было определено совершенно правильно. Почему? Потому что каждое действие наших подразделений, оно создавало, мы всё время во фланг били противника и всё время создавали угрозу его окружения. И, естественно, паника начиналась. Если вы помните, в ходе наступления от трассы и до моря наши подразделения не делали ни шага без моей команды. Почему? Потому что на открытой местности попытка была там вдоль моря Пицундского батальона, шквальным огнём, там БМП были закопаны, подразделения наши не смогли сдвинуться. Поэтому с горной части, это тоже, опять же, классический приём афганский, кто выше, тот навязывает свои условия. Поэтому мы всегда были выше. Я, забегая вперёд, я тоже хочу сказать, после освобождения города, кстати, вот, Тванба Джон был у меня проводником, когда мы выше пошли, чеченские подразделения Дашаева Умалата с Хамзатом, они так полушутя, полусерьёз говорили: «Мы воевать будем или ты домой нас ведёшь?» Почему? Потому что я был убеждён, что чем выше я поднимусь, тем я сумею сохранить и личный состав, и нанести действительно тот удар, который соответствует тому, чтобы их оттуда сбросить. Мы это и смогли сделать, как вы понимаете. Поэтому здесь и Гена это рассказывал. Результаты небольшие. На такую глубину наступления, то есть более 45 километров от посёлка и Колхида до Псоу, это очень, с высадкой морского десанта в Холодной речке Ибрагима Яганова мы на этих прогулочных катерах в тыл противника высаживали, обхватывали его, наносили удар во фланг. И результатами были, что из шести единиц бронетехники четыре БМП и два танка мы полностью сохранили. Ну, там ещё БРДМ, это я, ну да, от него пользы меньше было, чем вреда, наверное, в этой ситуации. Мы с вами понимаем, о чём мы говорим. И сохранив все шесть единиц, более 30, 32 единицы бронетехники противника мы захватили, кроме уничтоженного. Плюс мы потеряли, насколько я, допустим, этими статистическими данными не сильно владею, да и потери наших людей, они для нас очень большие. Если 500 человек, это 54 человека погибли, два человека после скончались в госпитале, 56 человек. Противник потерял более 800 человек погибшими. Ну да, но для нас, конечно, 54 человека — это очень серьёзно. Аҷкәынцәа, шәаргьы акы исҳәарц исҭаху, Гена, иара акадрқәагьы иаҳдырбеит, Муҳамедгьы нас еихәшьадыз, дара заҟаҩы ыҟаз, ҳара заҟа ҳаҟаз, абџьаргьы ҳамаӡамызт, иҳахәоз убасҟан. Иҳахәоз адоуҳа акәын иҳахәоз, аԥсадгьыл ахақәиҭтәра, агәаҳәара, уи ишԥаанаго, ииашаны? Адоуҳа ҳаман. Иахьа иаҳцәыӡқәаз. Усҟан, ҳәарада, рҽазыҟаҵаны иҟан абра изысҳәаз еиԥш. Иахьагьы аҽазыҟаҵара иаҿуп, иаҳбар ҳҭахым акәымзар. Нас иахьа изаҳдыруа еиԥш, аиқәшаҳаҭра ыҟаӡам абџьар ашьҭыхра аганахьала. Изхысҳәаауа, абри ҳазхәыцроуп, ҳазынгьы, дара хиоуп есымша ҳарҭ, асоциалтә-политикатә ҭагылазаашьа ҳахьынӡаҿу дара аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит ҳәа сгәы иаанагоит, иахьагьы, уажәгьы, усҟангьы. Нас абра даҽак сҳәар сҭахын, саҭамзааит, Гагра ахақәиҭра аҵакы аҭоурых аҿы иаанхоит, ҳәарада, аха убри анализ аҟаҵара азыҳәан хәыҷык анаука аҭахымзар ҟалоит, аҭҵаара, аҭҵааҩцәа игәарҭар алшоит. Иара иаԥсоуп ақалақь, урысҵас иуҳәозар, город, почётное звание, город боевой славы, убри, чтобы увековечить, я извиняюсь, да, память погибших, потому что значение и роль освобождения Гагры, Ииашаҵәҟьаны. Да. Уажәы даҽа нҵамҭак ҳахәаԥшыр сҭахуп, иҟалозар иаҳшәырба анаҩстәи анҵамҭа. Ну, оттуда же ждут люди, а ущелье вот. ҳара ҳзыҳәан ицәыӡ дууп, ииашаҵәҟьаны, ӷьырак абри архив ҳара иҳамоу, убасҟан аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа иҭырхыз ауп, еиҿыркааз ауп, уи хазы даҽа дырраҭарак азаҳкуеит, аха Анзор Кәарҷелиа дуаҩылашан аиашазы, дҳацәҭахеит, даара ицәыӡ дуун ателехәаԥшра, иара Аԥсны зегьы рзыҳәан, иҭаацәа рзыҳәан. Исҳәарц сҭахуп, зны-зынла ҳара ажурналистцәа, аԥсуа телехәаԥшра, нас ибзианы аус азауам, егьиуам рҳәоит, иҳагу рацәоуп, аха аибашьра анцоз, ииашаҵәҟьаны ирылшаз рацәоуп ҳара ҳҩызцәа. Уажәы даҽа нҵамҭак ҳахәаԥшыр сҭахуп. Бандиты, которые пришли в Абхазию, мы всех их прогоним отсюда. Ни один абхазец и все наши братья, которые пришли сюда воевать за нашу землю, до последней капли крови будет воевать. Так что пускай они знают, что мы никогда не сдадимся на нашей земле. Давай, брат. Абарҭ ҳара иҳашьцәоушәа абра иҳадкыланы иҳаман, аха иаҳзааигәаны иҳадҳкылаз дара иаҳҿахьцәеит, аурыс абас иуҳәар, ҳгәы аартны ҳрызнеит, дара иааҳәны иаҳҿагылт. Победить людей, которые хотят жить свободными, нельзя. Сюда приехали люди из других республик. Хотя сейчас всё время говорят только о Северном Кавказе. Да, из Северного Кавказа, с Северного больше людей, может быть, приехало. Но здесь есть люди из России, там, из Петербурга. Они, наверное, сюда приехали, потому что тоже видят, что дело это справедливое. Председатель Верховного Совета Ардзинба, когда ему задали вопрос о том, что конфедерацию хотят там судить, он сказал, что это всё равно, что судить интернационалистов, которые сражались в Испании против фашизма. Их сюда никто не гнал, не заставлял ехать. Они приехали, чтобы стать рядом с людьми, которые защищают свою землю. Да. Значит, мы перейдём сейчас вот железную дорогу. Да. Бить их надо, и всё, больше других дел нет. Только это всё надо грамотно делать. Ижәбоит аҷкәынцәа, нас, ирҳәоз уа, абри раԥхьатәи ҳазхәаԥшуаз аҷкәын дҭахеит иара убра Гагра ажәылараҿы. Оҭар Михаил-иԥа Хециа дыжәбоит, иахьа ҳаизыԥшын, аха дмааӡеит. Абарҭ зегьы абри аҩыза агәаҳәара рыман ахақәиҭразы, аԥсадгьыл ахьыԥшымразы. Ииашаҵәҟьан Гагра ахақәиҭра иҟалап ахәшьамзар, убри аоперациа анаҩсан ҳара иаҳнаҭаз ашансқәа. Абас сшәазҵаар сҭахуп. Гагра аӷа иҟынтә иҭаҳарцәит, анаҩсан хықәкыс иамааз аԥсуа ар? Нас ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеиуеит. Зегьы ишԥашәгәалашәо? Иазгәасҭарц сҭахуп сара. Раԥхьаӡа зегь реиҳа са сызцәшәоз абри сазааҭгылар сҭахуп, сызцәшәоз. Аибашьраҿы сшәаӡомызт зҳәаз ауаҩы дысзеилкааӡом. Зегь реиҳа са сызцәшәоз аҷкәынцәа, ахәыҷқәа сҳәар иашоуп, 15, 16, 17 шықәса зхыҵуаз рынкылара сацәшәон. Сызҿыз абжеиҳарак абарҭ аҷкәынцәа рыхьчара, раанкылара. Ахәанатә ианаҳҳәогьы, Гагра иара хықәкыс иамаз усҟан, хымԥада, аԥсҭазаара мҩа иааҳартыр акәын, дорога жизни шырҳәо еиԥш, ҳашьхақәа аӡаны ҳзааигәахара иаҿын. Иаҳа ҳаԥсы еибаҳҳәеит. Иҳазԥшын Гагра ҭаҳарцәаанӡа, октиабрынӡа сара саныҷкәыназ инаркны ашьха, аибашьра ианалагозгьы ашьха сыҟан. Саб симаны дцон, Мдорцик ҳәа ыҟан, аҳәаа нхыҵ акәын, сентиабр 10, 12 рзын ҳауп, ишәгәалашәо, Одҳара ахьчацәа ахьҭа иакны инԥсыз. Арахь октиабр ҳҭалахьан, ашьха аахныҩар, ҳашьцәа иааз, Маҳмуд ишиҳәаз еиԥш, ирыфатәгьы аҭахын, зегьы аҭахын. Арахь зны ҳасыр, арахьгьы иҭарцәын, арахь ари аԥсҭазаара мҩан, хымԥада, раԥхьа иргылан аԥсҭазаара мҩан. Нас исгәалашәо ашәҟәы, ҩымз, уи амҩа са сзанымлаӡеит уи аамышьҭахь, избан акәзар, Гагра иӷәӷәаны схон, Гагра иӷәӷәаны схон, сангыла раԥхьаӡа сцаны абри аҳәаа иаҳдырбоз афлаг хшьу санлеи, Гена Ҷанба иԥсы сақәшәап, убра ҳаиқәшәеит, убраантәоуп, нас сышиашаз еиҭа афронт ахь саныгьежь, афронт ахь сгьежьаанӡа сгьежьра уамак шагмыз ауп, Гагра слеины ибаны сзаа. Егьыс аибашьраан нас уаанӡа сзлармышьҭӡеит. Нас абра схы иархәаны даҽакгьы сҳәар сҭахуп, арыцхәқәа ҳцәеилахәеит иахьа. Ахақәиҭра аныҟаз, ҳанҭалаз, абыржәы ааигәа ҷкәынцәак аимак ӷәӷәа роут, Гагра иарбан число инҭарцәыз ҳәа. Ҳазегьы абри Гагра атема ҳалацәажәоит, аха иахьа еимазкуа рацәахеит. 6 рзы ихыркәшахеит. 6 рзы уи аҳәаа аҟны, Гагра анбаҭарцәыз? Агород, ақалақьҵәҟьа. 4-го. Уара узҿу ақалақь ианалсуазу? 2 рзы иалагеит, 6 рзы. Абри аџьмықәсынгьы убра еисо иалагеит. Амза 2 рзын ҳа ахәымҽхан ҳдәықәлеит. 3 рзын ҳа Санторо акры инаҳәеит. Амза 3-еи 4-еи уа ҳаԥсы ҳшьеит. 5-го шьымҭан ҳдәықәлт, 6-го аҳәаа аҟны ҳаҟан. Аха ҳара Гагра ахақәиҭра анаҳҳәо, Гагра ақалақь мацара акәӡам, Гена, ҳазҿу. Араион зегьы ҳамгои, аха араион зегьы. Ҳзырччаз иареи сареи. Санатори Украина ҳәа ииҳәаз, усҟан Санатори Украина ахьӡын. Уажә Москва ахьӡуп. Абри ацынгәыр Колхида Бзыԥҭа рыбжьара ижәылт аҷкәынцәа, цоит. Агьи ишьапы иҽаиргоит, ицоит, уи иахьӡозароуп. Сергеи Платонович Дбар рациа иманы, абра заправка дыбжьагылан, уара уабаҟоу, шәабанеихьоу, цхыраарас ишәҭахои, шәа шәызҿуи ҳәа дцәажәои? Аӡә ус иҳәеит, санатори Украина иахысхьан. Украина ҳгеит, Украина ҳгеит. Уара Украина ус ишәымаҿ Ԥсоу шәаангыл. Даараӡа илахҿыхуп иаҳәеит. Аҩыза Каини ҳәа саргьы бсрыччоит, аԥшәа сҳәап. Са срахәит, санатори Украина иахьа, нас, усҟан, уажә Москва ахьӡуп. Иааит, илышьҭаланы сан, бымшәан лҳәеит, быҷкәын дыхәны дааҳкт рҳәеит, абольница аҟны дыҟоуп, бшеилаҳәа, дабархәа рҳәан, санатори Украина, иан дыԥсаат лҳәеит, Аԥсны дымырҭыҵыз, Украинаҟа ус имоузеи, арҭ украинеццәа ҳабжьоит рымҳәози. Аԥсны дымырҭыҵыз. Ҳаамҭа иҳазгәамҭаӡакәа анҵәара иаҿуп, Муҳамед. Анаҩсан хықәкыс акоманда ҟазҵоз ишәымааз, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ҳара ҳбираҟ анахаҳаргыла ашьҭахь? Я вообще хочу чуть-чуть на полшага назад и сказать... Ради бога, не отходите назад. Да, я что хочу это. Дело в том, что именно Гагрская операция, выполнив, вот как я здесь говорил, сложные тактические задачи, мы, естественно, выполнили стратегическую, то есть мы вышли на границу с Российской Федерацией. Но для меня, по-моему, главным результатом, лично для меня, что я увидел, это из тех молодых пацанов мы сумели создать именно боевые подразделения, хотя они взводами, ротами не назывались, ребята возмужали. И главным результатом было то, что мы в себя поверили. Не то, что мы можем обороняться и отбивать противника, но и жестко его отбивать, и в то же время пойти в наступление и освобождать свою территорию. Я думаю, что это было главнейшим результатом лично для меня, кадрового военного, в перспективе дальнейших действий и на других фронтах, в том числе и на Гумисте, и Восточном. И здесь я должен подчеркнуть, возмужавшие эти пацаны, молодые не по годам, в сложных условиях человек становится серьезным и взрослеет, как говорится, в считанные дни и месяцы. К счастью моему, я скажу, что не то, что я трусости не видел, я и намёка на это не видел. Видел именно стойкость, именно героизм этих молодых пацанов, именно осознание того, что сегодня и здесь он должен защитить свою землю, свои семьи. Это было везде, в каждом движении, в дыхании каждого человека. Ҳдырраҭара ишсыцырҳәо ала, ушьҭа анҵәамҭахь инеиуеит, аха иҟалозар, ҳара иҳамоуп аиааира ахаҿра азырԥшуа акадрқәа, иҟалозар, иаҳшәырба, нас ҳтелехәаԥшцәа абзиараз ҳәа раҳҳәоит. Иҟалома? Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеиуеит. Ҳасасцәа, шәхаҵкы, иҭабуп аџьабаа ижәбаз азыҳәан, иҭабуп уаха шәахьааз. Ҳара ҳдырраҭара аринахысгьы иацаҳҵоит, иааиуа шәахьаҽны адырраҭара мҩаԥигоит ажурналист қәыԥш Адгәыр Гәынба, уи абжьыуаа рганахьтәи аиҿкаарақәа, аибашьра шеиҿкааз, убри иазкны аефир иҽазыҟаиҵоит. Иҭабуп шәахьааиз, абзиараз, ҳара ҳдырраҭара хыркәшоуп абри ала.